Астолгьежь атема алхра машәыршақәа иҟамлеит. Шьынтәылатәи аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳаԥсадгьылгьы ианыруеит. Уаҟа инхоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа ҳдиаспора ахаҭарнакцәа ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аиҳабы Олег Дамениа. Шьамтәылатәи аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа уажәаԥхьагьы ҳарзааҭгылар акәын, иҳәеит иара. Абжьаратәи Азиаҟны иҟоу аԥсуаа, Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, Сириоума, даҽаџьароума, значит, ҳәарас иаҭахузеи, урҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны ицо ахҭысқәа ҳара еснагь ҳрызҿлымҳазароуп. Насгьы Сириа уиаҟара ихараӡам, иааигәоуп. Уа аибашьра дуӡӡа цоит. Уи аибашьра амҽхак иҵегь иҭбаахар ҟалоит. Ҳара ҳзыҳәан уи даараӡа ишәарҭоуп. Еиҭах исҳәоит, ҩаԥхьа даҽакала ҳҳәозар, абри азҵаара ахцәажәара, алацәажәара, уи иазкны ахәыцра даараӡа ҵакы змоу, даараӡа иактуалу темоуп. Жәларбжьаратәи астолгьежь зхы алазырхәыз зегьы иаздырхиеит ажәахәқәа. Уаҟа ирзааҭгылан иахьатәи аамҭазы Шьамтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа, ицо аибашьра аангылареи рызҵаарақәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр иқәгылараҿы иҳәеит, Урыстәылатәи Афедерациа атерроризм иаҿагылан имҩаԥнаго аполитика иабзоураны иахьа ари аҳәынҭқарраҿы маҷк иадамхаргьы аҭышәынтәалара шыҟоу. Иахьа ҳаззааҭгылоу апроблема Аԥсны азы аҵак ду амоуп. Шьамтәыла инхоит хыԥхьаӡара рацәала ҳдиаспора ахаҭарнакцәа, урҭи ҳареи ҳаимадоуп, иҳәеит Даур Ақаҩба. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иқәгылараҿы дазааҭгылеит Шьамтәыла аганахьала Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика шазырхо атерроризм иаҿагылан ақәԥара. Иахьатәи астолгьежь Аԥсны амҩаԥгара хьаԥшьгас даара акыр шаҵанакуа. Шьамтәылатәи Аԥсныҟа анхара ҳәа иааз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара 500-к иреиҳауп. Урҭ рахьтә иҟоуп шьҭахьҟа ихынҳәызгьы. Арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ерқан Қәҭарба иҳәеит, фышықәса рыҩныҵҟа Сириа ицо аибашьра аанкыларазы аҳәынҭқаррақәа рыбжьы дыргар шакәу. Ҳара ҳгәы иҭоуп уи иадҳәаланы акциа амҩаԥгара, иҳәеит Қәҭарба. Иахьатәи, нас хымш аамышьҭахь имҩаԥаҳго амитинггьы Сириа иқәынхо ҳауаажәлар мацара акәым, Сириа аҳәынҭқарратә ҭагылазаашьа хьаас изҳамоу адунеи зегьы дҳардырыр ҳҭахуп. Иҟаӡам убри аҩыза аҭагылазаашьа, фышықәса ҵуеит иалагеижьҭеи. Сириатәи ауаажәлар ма аҳәынҭқарра инициатива ада, ҽа ҳәынҭқаррак, ҽа милаҭк рхала инициатива шьҭыхны еибашьра аанкылатәуп ҳәа ирымҳәаӡац. Ҳара уи атрагедиа здыруа аԥсуа жәлар уамак ҵӡом иаҳхаҳгеижьҭеи, хәынгьы-ҽынгьы есыҽын иаҳдырбоит хәыҷқәа шҭахо, ауаажәларратә азинқәа зынӡа еизамхо. Шьамтәыла ихароу иааигәоу захьӡыз жәларбжьаратәи астолгьежь аҿы излацәажәаз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.